Here we have a map of Ylläs. And this is how we decide the lucky person to get the Christmas surprise this year. Human dartboard. 3, 2, 1! Yeah! Somebody has to live there. That's the end of the road. Now we have a sled and a gift bag full of cactuses. Finally, we are ready to find out how it feels like to be a real Santa and sneak into someone's house. So that's where we're going. It's time for some real Christmas spirit. It's locked. I want to see him fit through the chimney. I'd rather use the ladder, climb up to the second floor. That's breaking in, you know. It's called being Santa Claus. Bring Katie some way. I came in first, so it's your lead. God damn it, Stuart. Minun pöydällä, minun mökillä. Me ollaan ihan oikeesti tuomassa lahjoja ja me haluttiin yllättää joku tänä jouluna. Hei. Sofi, älä ota kiinni. Tule tänne. Nyt tarvitaan poliisi. Ei tässä varmaan poliisia tarvita selvitä. Kyllä. No täällä kun nyt tätä Puolukkakadolta 10. Jotenkin onko tontun näköistä. En tiedä. Selittäväksi joulusta. Joo, kiitoksia, hei. Poliisit on tulossa, että et voit ihan hengittää vapaasti, mutta tää on kyllä törkeä. Todella törkeä. Voisi sanoa, että lahjattomat miehet joutu sinne lahjat kaikki. We're so busted. I guess you're not the real Santa. No, I'm just a moron dressed up as a Santa Claus. It's that time of year for giving back to the ones you love. I'm sick of wishless living. I'm crying out to heaven above. You ruined Christmas. You ruined Christmas. Baby, you ruined. Haluttiin, ettei nyt jäisi niin kurja mieli sitten kenellekään, niin muistaa sua nyt oikein tähän oikealla lahjalla. Kiitoksia, anteeksi se. Moi moi.
Happy Christmas, everybody! Woo-hoo! We're in Australia on live tour with Dirty Sanchez, and I'm gonna play Dirty Pets with Jukka. So I take it right here. The loser will be handcuffed by the boss on the busiest shopping street of Perth. This is getting super gay, man.